Mae gythreulig o'r mae'n pen y pasio ddim yma, a mewn tywydd fel hyn yn ganol gyda, mae rhai o gweithwyr gofal ni yn ymweld â pobl sydd weithiau yn regus iawn iawn sydd angen gofal cartre. Lenny, mae Cyngor Gwynedd yn dod I drefniant anffurfiol, ond hwylus iawn efo wardenydd Parc Cenedlaethol yr Yrru. Fydd yn darparu trafnidiaeth mewn peirianna 4x4 I fynd i'r llefydd pellennig yma. Fydd hwn yn ychwanegol i'r dylod swyddau sy'n gynnu'n barod, lle ydym yn gymau nhw cynnig o beth ychwanegol yn ei ardaloedd y cymunedau. Da ni'n gorfod yn mynd. Mae'r cleifion yn dibynnu arna ni I gyrraedd I cartrefi a mae'r rhaid ni fynd. Blwyddyn dwytha yn hun, rhaid fi gerddad jyst iawn I filltir o gen fi 3-4 cartref. A herwydd na fi oedd agosa, gerddis I fyny I Gerlan, which oedd reit ychal I fyny, na rhyw 3 cartref arall. Oherwydd oedd o'n I methu cyrraedd efo ceir, ond mae o'n gofal rhaid I ni wneud. Maen nhw'n dibynnu yna ni gyrraedd yna. Da ni ddiolchgar iawn i'r Parc Cenedlaethol am ddod i'r deallwriaeth efo ni ar gyfer y cynllun yma.